Ҫу каҫне ирттерер эпир пӗрле. Тӑрук ӳкрӗ ҫӗнӗ юр. Ҫӗр ҫине хӑй кама кирлине Иртен-ҫӳрен ҫын сунчӑкпа йӗтӗнсе ятлать юр. Хулара хӑй каллех ҫӗнӗ юр. Ҫӗнӗ юр. Пӗр-пӗринпеле туслӑ тӑванла пулмалла. Тӗп пӳртелле, иртӗр тӗпеле, ырӑ хӑнасем, тӑвансем. Кӑпӑклӑ сӑри тунӑ пылпала тӗппипе ӗҫсе памалла. Асмар ҫӳле ту ҫине Улӑхсан та часах анас мар, Улӑхсан та часах анас мар, Курсан чунӑм савӑнать. Пӑрахас мар тӑвансем пӗрне-пӗри, Пӑрахсан та часах манас мар, Вот ӗнтӗ эпир паян чӑнах та Юрий Алексеевич каларӗ, Лаш Таяпара клуб ремонт тунӑ пирки. Эпир халь Мучарпалан Тӗмер хушшинчи ҫула уҫрӗҫ. Унта эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, вон пирӗн Тӗмерсем ялан тарӑхатчӗҫ, Килтюшевӑна ӗнтӗ леш мӗне сельсовета кайма тесе. Вот ҫавӑнта кӑҫал унта эпир ҫул уҫса, халь ӑна ҫав ҫула уҫса килтӗҫ ӗнтӗ. Унта эп хам каймарӑм, кунта килтӗм. Ҫавӑнпа та ман зам Лена Васильевич пулчӗ. Ҫавӑнпалан та ку районшӑн тӑтах питӗ савӑннӑ терӗҫ унти халӑхсем. Атту ҫаврӑнатчӗҫ мӗнпелен, 12 километр асфальтпа ҫаврӑнса катчӗҫ ӗнтӗ. Халь вӗсен ҫул туса панипе савӑннӑ. Ну, паян ӗнтӗ эп шансах тӑрап, тускесем ҫак клуб тунипе савнатӑр пуль тесен мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ вӑхӑтӗнче вон калаҫу та пулчӗ. Если ҫавӑн ҫине пӑсман пулнӑ пулсассӑн, пӑсман пулсан, паянхи кун та ҫак клуб ларатчӗ. Унта никам та килместчӗ. Халь ҫак вӑхӑтӗнче пӑсса ҫакӑн пек клуб туни начар япала мар тесшӗн. Ну, кайран кӗрсе куратӑр ӗнтӗ. Кӑна эпир халь мӗншӗн калаҫатпӑр? Кайран вот глава килсессӗн нумай калаҫатмастпӑр, сразу ӑшӑ ҫӗре кӗретпӗр. И ҫавӑн пек каласа парасшӑн, ҫак Чӑваш Республикинче уже 30-40 ҫул, наверное, ниҫта та клуб туманни. Кӑҫал вӑл ҫавӑн пек программа пуҫланса кайрӗ пӗрремӗш, пӗрремӗш раз. Программа виҫӗ ҫӗрте, виҫӗ районта ҫавӑн пек клуб кӑҫал строить тӑваҫҫӗ. Пӗри вӑл Цивильский районӗнче, тепри Урмар районӗнче. Но ҫак Тускел ялӗнче тума пуҫланӑ шухӑш вӑл ҫак программӑна хута кӗртрӗ. Ҫавӑнпа та ку ҫак клуб сирӗн ял халӑхӗ пулӑш тӑрӑшнипе пулчӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн эсир тӑрӑшра ҫавӑн пек глава патне Николай Петрович патне тухса вырӑнне хатӗрлесе унтан проектне тунипелен ҫак программа пуҫланса карӗ. Ҫавӑнпа та вот эп каласшӑн, Елчӗксемсем ялан пулнӑ маттур, вӑйлӑ, и малашне те эпир сирӗнпе ҫавӑн пек пулатпӑр, вӑйлӑ та маттур. И ҫавӑн пекех каласа парасшӑн, ҫакӑнта килес умӗн ман пата Краснов Петр Степанович звонит турӗ, эсир ӑна пӗлетӗр, вӑл пирӗн депутат уже, Елчӗк районӗпе Каҫал районӗн депутачӗ. Вӑл сире пурне те салам калама хушрӗ. Ҫавӑнпа та йышӑнса илсемӗр Красновран салам сӑмахӗсем. Хӑйне те кӗтетӗр, да? Ну, давайте тепре вот глава киличчен эпир ӑна вӑйлӑ алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак программӑна глава хӑйӗн сӑмахне калама пулсассӑн ҫак Тускел ялӗнче паянхи клуб пулмастчӗ. Ҫавӑнпа давай вӑйлӑ алӑ ҫупатпӑр та вара эсир алӑ ҫупнӑ вӑл килет уже. Тавтапуҫ. Глава Чувашской Республики Михаил Васильевич Игнатьев. Добро пожаловать! Хисеплӗ ял-йыш! Кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Тӳскел ялӗнчи культурӑпа кану центрӗ паянтан сире яланах хапӑл туса кӗтсе илӗ. Ҫӗнӗ керменте эсир вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, халӑх пултарулӑхне аталантарма, чӑваш халӑх культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултаратӑр. Чӑваш Республикин правительстви чӑннипех те ял пурнӑҫне пуянлантас тесе сахал мар ӗҫ тунине курса чӑннипех те ӗненетпӗр. Сӑмах Елчӗк район администрацийӗн ертӳҫине Николай Петрович Миллина. Хисеплӗ Михаил Васильевич, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, паян эпир сирӗнпе кунта кӗтсе ывӑнтӑр пуль, ҫавӑнпа ирттернӗ каҫӑр ыташӑн чӑнахтан та ҫул начар пулнӑ пирӗн. Михаил Васильевич ӗнер вӑл Мускавра пулнине пӗлеп, ӗнер килнӗ, те паян килнӗ ӑна пӗлместӗп. Тесен паянхи кун ҫакӑнта вӑхӑт тупса Ҫӗнӗ ҫула ҫакӑнта пирӗн района килнишӗн эпӗ ҫамалан та сирӗн ятпалан Михаил Васильевич питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Эпир ҫакӑнта сирӗн Но эп мӗн каласшӑн, Тӳскел халӑхӗ пирки Михаил Васильевич. Чӑнах та ку прогресс хуҫалӑхӑн виҫҫӗмӗш бригади ку. Ӗлӗк те кунта питӗ тӑрӑшса ӗҫлекен халӑхсем пурӑнаҫҫӗ ҫакӑнта. Мӗншӗн тесессӗн кӑтартса парать ҫакӑ. Вот яла пырса кӗнӗ ҫӗре куртӑр ӗнтӗ ял ятне ҫырса хунӑ. Вӑл ку пирӗн пӗрре самый районта самый илемли. Масар айккине юлать, хӑйсем вӑйӗпе вӗсем ҫакна чиркӳ туса хучӗҫ. Пӗр пилӗк ҫул каялла кунта ҫак вырӑнта ларатчӗ пирӗн йывӑҫран тунӑ клуб. Ӑна пожарниксем хупрӗҫ-на, аварийный ҫунса кайма пултарать тесе. Чӑнах та ҫавӑн хыҫҫӑн эп шутланчӗ, Тускел халӑхӗ халь мӗн те пулсан сиктерсе кӑларать халь тесе. Или интернета ҫыраҫҫӗ пӑсрӗ тесе. Вӗсем ҫавӑн пек нимле интернета ҫырмасӑр, нимле жалоба ҫырмасӑр ҫак клуб вырӑнӗнче елка лартса каждый ҫул Ҫӗнӗ ҫул ирттерчӗҫ, ял праҫникне ирттерчӗҫ. Ҫавӑнпалан та ҫак иртнӗ ҫул сирӗн ҫак программа пуҫлани клубсем тӑвас пирки чӑнах та эпир унтан та Елчӗк районӗ лекме пултартӑмӑр, республикипе виҫҫӗмӗш. Ҫавӑнпалан та ҫак Тускел халӑхӗ тӑрӑшнипе пӗрле ҫак клуб пулса тӑчӗ. Если, конечно, ҫакна кӑҫал туман пулнӑ пулсан, эп шансах тӑрат, Тускел халӑхӗ тепӗр пилӗк ҫулта хӑйсем вӑйӗпе точно туса хураҫҫӗ. Ҫӑмӑлланса та пурне те ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей и малалла сӑмах Михаил Васильевич. Ура та спасибо пире пулӑшнӑшӑн, Тӳскел халӑхне. Ырӑ кун, хисеплӗ Елчӗк район ял ӗҫченӗсем, хаклӑ ветерансем, шкул ачисем, артистсем. Эпӗ хавас сирӗнпе пӗрле ҫак паянхи куна ял клуб учрежденине уҫмашкӑн. Мӗншӗн тесессӗн Эсир пӗлетӗр, эпир патшалӑх канашӗпе пӗрле, район администраци пуҫлӑхӗсемпе пӗрле халӑх ыйтнипе пуҫларӑмӑр ҫӗнӗ программа. Фельдшерпа акушер пунктсене эпир малалла та тӑватпӑр. Ҫав вӑхӑтрах 25 клуб пирӗн ялта тумалла тесе йышӑнтӑмӑр. Вӑл пӗрремӗш этапра. Эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн ҫак Ял тӑрӑхӗнчи ҫынсене Николай Петровича, унӑн командине мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн, сирӗн вот программине пуҫланӑ майӑн проекчӗ уже хатӗр пулса, ҫӗр участокӗ хатӗр пулнӑ. Ҫавна майӑн эсир лекрӗр пӗрремӗш виҫӗ клуб республика шайӗнче тӑвас программине. Вӗсем хаклӑ мар практически. Вунӑ миллион тенкӗне яхӑн эпир укҫа-тенкӗ хыврӑмӑр район пуҫлӑхӗпе пӗрле. Ҫавна майӑн ҫамрӑксем валли питӗ лайӑх условисем, пирӗн хаклӑ ветерансем валли килсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларса кӑмӑл-туйӑмсене хӑвартма май пур. Артистсем валли чӑнахах та питӗ лайӑх профессионал шайӗнче хӑйсен маттурлӑхне кӑтартмашкӑн тата майсем пулса тӑчӗҫ. Мускавра пулнӑ май эп сире каласшӑн, вот Раҫҫей шайӗнче Государственный Кремлевский дворец съездов тетпӗр ӗнтӗ, пулчӗ хор, пӗр пин ача сцена ҫинче пирӗн республикӑран вунӑ лайӑх, талантливый ачасем ҫав хорта юрларӗҫ. Хыҫҫӑн тухрӗҫ те, вот ашшӗ-амӑшӗсем те хӑш-пӗрисен пӗрле килнӗ, питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа фотографироваться тӑваҫҫӗ. Вӗсемшӗн, конечно, вӑл историре юлмалли кун тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн унта пурне те кӗртмеҫҫӗ, юрлас тесессӗн те. Но вӗсем каллех лайӑх, пултаруллӑ пулнипе ашшӗ-амӑшсем тӗрӗс-тӗкел ӑс-хакӑлне те панӑ, учительсене итлеҫҫӗ, ҫавнашкалах тӗрлӗ тӗслӗ кружока ҫӳресе юрлама вӗренеҫҫӗ, ташлама вӗренеҫҫӗ, гармони калама вӗренеҫҫӗ, фортепиано, скрипка, тӗрлӗ тӗслӗ инструментсенче калама вӗренни парать ҫынсене пурнӑҫра тата хытӑрах лайӑх ӗҫлесе лайӑх пурӑнмашкӑн. Ҫавӑнпа та эпӗ сире тав сӑмахӗ каласшӑн. Елчӗк халӑх вӑл маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен, Ҫапла малалла сирӗн пулмалла пултӑр. Уяв ячӗпе! Указом главы Чувашской Республики за заслуги в области культуры и многолетнюю плодотворную работу присвоено почетное звание «Заслуженный работник культуры Чувашской Республики» Кантеевой Зинаиде Зиноновне, заведующей Большеяльчикским сельским домом культуры муниципального бюджетного учреждения культуры «Централизованная клубная система Яльчикского района». Саламлатпӑр! Ну, халӗ ӗнтӗ кӗтнӗ самай ҫитрӗ. Ҫак ҫурта илемлӗ, хӑтлӑ хӑпартса лартнӑ подрядчик ООО «Мира» директорӗ Денис Владимирович Платонов ҫӗнӗ культура ҫурчӗн заведующине Алина Вячеславовна Ермолаевана тата ял старостине Судаков Дмитрий Николаевича чӑн-чӑнах та ылтӑн ҫӑра парнелет. Тархасшӑн! Саламлатпӑр, хытӑрах тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр. Ял халӑхӗн ячӗпе ял старостине Дмитрий Николаевич Судакова сӑмах. Тархасшӑн, Дмитрий Николаевич, кунта килӗр. Дмитрий Николаевич, кунта. Хисеплӗ Михаил Васильевич, хисеплӗ хаклӑ хӑнасем! Ирӗк парсамӑр мана Елчӗк ен пархатарлӑ ҫӗрӗ ҫинче ларакан Тӳскел ялӗнче сире ӑшшӑн саламлама, пӗтӗм ял халӑхӗ ачинчен пуҫ тайса тав сӑмахӗ калама. Савӑнӑҫ, уяв ҫитрӗ пысӑках та мар ҫӗр ӗҫӗпе, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе пурӑнакан чӑваш ялне. Паянхи кун пирӗншӗн Тӳскел летопиҫӗшӗн паллӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ событи. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пуҫарса янӑ программа Культура министерстви, район администрацийӗн пулӑшӑвӗпе пирӗн яла та ҫитрӗ, пурнӑҫланчӗ. Хаваслӑх утравӗ тетпӗр эпир ҫак ҫурта паян. Хальхи вӑхӑтра пурте пӗлетпӗр, вӑхӑчӗ те ҫӑмӑл мар, нуши те сахал мар. Апла пулин те патшалӑх ял ӗҫченӗ ҫинчен манса кайманни куҫ умӗнче. Тӳскелсем, хамӑр хастар, маттур пулнӑран. Шута илчӗҫ пуль, шута илчӗҫ пуль пире ҫӳлте. Сахал мар вӑй хутӑр эсир паян тӑван яла ҫӗклеме, илемлетме. Ял старости пулнӑ май каласа хӑварас килет. Тавтапуҫ сире, ял халӑхӗ. Сирӗн вӑй-хӑватӑр, шухӑш-кӑмӑлӑр нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Яланах асра тытӑр, Елчӗк ен ҫунатлӑ девизне тӑвалла пулсан та малалла. Хисеплӗ Михаил Васильевич, Константин Геннадьевич, Николай Петрович, тавтапуҫ сире хаваслӑ хутравӗшӗн тата ытти парнесемшӗн. Пирӗн, пирӗн ӗмӗтсем хастар, ӗҫсем нумай. Шантарас килет, Тӳскел патриочӗсем каланӑ сӑмахӗсене, шутланӑ проектсене яланах пурнӑҫа кӗртер, кӗртнӗ те. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ну ӗнтӗ кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касса ҫак илемлӗ те капмар культура центрне кӗрсе курса унта паян уява малалла тӑсмашкӑн. На разрезание символической ленты приглашаются глава Чувашской Республики Михаил Васильевич Игнатьев, глава Яльчикского района Ираида, Вас... Ираида Ивановна Васильева, глава администрации Яльчикского района Николай Петрович Мелин, ну и, конечно же, наше будущее, наши дети и участники нашего ансамбля. Айтӑр-ха, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтнӗ саманта ҫывхартар. Тата пуҫ сӑмахӗсене кашнийӗ чӗререн калар. Ҫӗнӗ нумай функциллӗ культурӑпа кану центрӗ уҫӑлнӑ тесе пӗлтереҫҫӗ. Ну ӗнтӗ, тархасшӑн хапӑл тӑватпӑр. Хӑнасене шала кӗрсе курма. Каччӑсем маларах, хӑнасем ку енчен маларах, Тӳскел ял халӑхӗ вара начальник ячӗ Внимание! На южной стороне земли чувашской живет родной мой яльчикский народ, трудолюбивый, гордый и прекрасный, работает, мечтает и поет. Гордимся мы страной, родимым краем. Спасибо всем за счастье островов. Нам создавать теперь великие творения. Сегодня в добрый путь перешагнем порог. Пуласлӑх пирӗн алӑра, пӗлетпӗр, хавалӗ, ӑсӗ, туртӑмӗ ҫумра. Сиртен хастар пулмашкӑн вӗренетпӗр, Тӳскел ял ячӗ сӳнмӗ чӑвашра. Илемлӗ кинофильм ӳкернӗ ахальтен мар ӗнтӗ. Раҫҫейре кино ҫулталӑкӗ пулнӑ май, Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗ Чӑваш Республикинче пулнӑ май, Елчӗк районӗнчи Чӑваш Республикинчи Тӳскел ялӗнче ҫӗнӗ клуб уҫӑлнӑ май, ӗлӗкхилле клуб тесех хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, культурӑпа кану центрӗ уҫӑлнӑ май ҫак ӗҫе хатӗрленӗ. Анчах та сире валли тата тепӗр парне пур. Кӑшт кӑна самант экран ҫине сире татах тинкерме ыйтатпӑр. Время экономического форума в Москве премьер-министр Японии Синдзо Абэ встретился с главой Чувашии Михаилом Игнатьевым. Тогда о перезагрузке российско-японских отношений только начали говорить. За 3 года стороны реализовали немало проектов. Положительный пример сотрудничества в республике уже есть. Заокеанские предприниматели открыли в Чебоксарах... Чӑнахах та савӑнмалӑх, мухтанмалӑх пур пирӗн чӑваш ҫӗршывӗпе. Михаил Васильевич, Сцена ҫине тухса пӗр-ик сӑмах калама каярахпа? Эпӗ юрласа парччӗ-ха чӑваш хӗрӗ. Питӗ килӗшетпӗр. Эппин, пирӗн программа малалла тӑсӑлать. Сцена ҫине ҫак ял ҫынни Тускил поэта чӗнетпӗр. Здравствуйте. Земля моя, пленительные краски, В твоих просторах чудная краса. Ты милый ласков уголок чувашский, Ты свежий чист, как первая роса. Земля моя, чарующие звуки, В твоих просторах льются голоса, Родная речь и добрые улыбки, И хоровод, что вьется в небеса. Земля моя, твой путь был, твой путь непрост, но ярок, а память, как негаснущий костер, Я знаю мамин свежий хлеб, как сладок, Тепло и щедрость братьев и сестер. Земля моя, твой мир неповторимый, В признаниях моих 100 000 слов. Рождаешь ты прекрасные порывы в душе моей, как первая любовь. Земля моя, судьбой неразделима, Вскормила и согрела ты меня, И закалила дух непобедимый. Я сокол твой в любые времена. Земля моя, быть за тебя в ответе, Наказ отцовский выполню сполна. Я плоть и кровь твоя на этом свете. О, край чувашский, родина моя! Спасибо! Тавах сире. Тӳскел ялӗн гимнӗ янрарӗ. Чӑнахах та ку юрра ӗнтӗ таврара пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Паянхи уява та васкаса ҫитекенсем те тӑрса юлнисем кӗреҫҫӗ курать кунта. Кай, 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 кӗленсе каймалла мӗнле чаплӑ культура керменӗ пулса тӑнӑ иккен кунта. Пирӗн ялта кӑна мар, районӗпе кӑна мар, Чӑваш Республикинче те кун пекки ҫук пулӗ. Мӗнле хитре! Тӗлӗнсе каймалла. Мӗн аташса ҫӳрен паян пек культура керменне уҫаҫҫӗ, ҫавна курмасӑр юлас марччӗ. Мӗнле те пулсан та лайӑхрах кӗпӳсене тӑхӑн та васка кунталла кил. Пулса ҫынтан-и, тельмуртан-и, хатӗр килет кума. Парнене те илсе кил, парне илсе кил. Пирӗн ӗмӗтлене ҫитрӗ вӗт. Тӳскел ялӗ клублӑ пулчӗ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, ырӑ кун. Кунта мӗн чул ял-йышсем, хӑнасем пурне те ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ вара ҫак куна никӗслӗ янӑ вӑхӑтранах кӗтме пуҫланӑ. Паянхине шӑп та лӑп 185 кун. Шутласа Мӗн япала-ха у тата? Шӑрттан теҫҫӗ ӑна, вӑл пирӗн чи сумлӑ апат вӗт-ха. Эпӗ унпа хамӑра ҫакӑн пек чаплӑ кермен туса паракансене хӑналас тетӗп. Хӑналамалла, хӑналамалла. Ах, турка ӗлкӗрейместӗп пуль тенӗ здрасте. Ара, умӗнче кукӑль пӗҫереп, пӑхӑр-ха, пӑхӑр. Кукӑльсем ман мӗнле лайӑх пулчӗ, ҫунакан тытнӑ чухне ку пек, хам пек, май, майра витере килемлӗ пулчӗ. Шухӑш, шухӑш. Курки те лайӑх-ши? А, ӑна хамӑр ҫитсе каярахпа. Вот мӗнле-ха, курне те хӑналас килет-ха ҫакӑн пек кукӑль кӗмӗлпе. Ай, эпӗ те ӗлкӗртӗм-ха. Эсӗ килтӗн-ха. Ара, мӗскер хӑтланан эс? Культура ҫуртне панерех сӑрапа ҫӳрет. Эс сан ятне. Кунта халь хамӑр ята яран, Тӳскел ятне яран вӗт эсӗ. Ҫав пек пулмаллаччӗ ӗнтӗ. Хӑна елчӗк ӑна килӗшсех кӑларнӑ. Ҫӑвар типсе кайрӗ. Тата ҫитсе хыҫне ӗҫӗпӗр-ха. А пулашӑна вара мӗншӗн утланса тухрӑн? Ку манӑн юлташ, инҫе ҫула ҫӳреме. Эпӗ ташлама тытӑнсан, патаксӑр ватӑ шурана пуҫласа. пуян пирӗн. Районта тата ытти ҫӗре ҫитсе курмалла. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ҫул парӑр-ха кунта киле. Тавтапуҫ. Эпӗ тепӗр хут каласшӑн ырӑ сӑмахсем. Мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн, вот пӗрлӗхре вӑй тенӗ чӑвашсем. Вот ҫак вӑй парать пире ырӑ ӗҫсем тумашкӑн. Вот хаклӑ ветерансене пӑхан, вӑрҫӑ хыҫҫӑнӑсем, ял хуҫалӑхне ҫӗкленӗ. Вӑл калаҫҫӗ, Совет Союз вӑхӑтӗнче развитие народного хозяйства тетчӗ. Вот ял хуҫалӑх экономикине ҫӗклесе пынӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем, туйӑмӗсем питӗ вӑйлӑ, ырӑ, таса чунлӑ ҫынсем тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та хаклӑ ветерансене каласшӑн, нумай-нумай ҫул пурӑнса сирӗн нумай-нумай мӑнуксене хӑвӑр пек пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен, мӗнле ырӑ ӗҫсем тума пултарнӑ, шутланине туман пулсассӑн сирӗн мӑнуксем тума пултарччӑр ӑна. Вара эпир калама пултаратпӑр, чӑнахах та хамӑр яваплӑха туйса Раҫҫей Федераци экономикине аталантарса, Чӑваш Республикине аталантарса чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци граждан пулнӑ май хамӑр пурнӑҫа тӗрӗс-тӗкел пурӑнса ирттертӗмӗр тесе калама пулӑр. Чӑнах та кунта сирӗн хӑвӑр гимн пур. Вӑл тоже питӗ лайӑх япала, пур ҫӗрте те ҫук вӑл. Вот эп халь савӑнса ларатӑп, вот Юрий Алексеевич сирӗн патӑрта Чӑваш патшалӑх депутачӗ Николай Петрович калаҫ Вот ҫакӑн пек ял тӑрӑх вырӑнӗсене ҫакӑн пек клубсем туса пани питӗ вӑйлӑ пул. Тепӗр ҫӗре эпир тӑватпӑр. Ҫыннисем ӗҫлесшӗн мар. Ерекепе, фанфурик сампа, Израиль Курд, Иркутский облаҫра миҫе ҫын вилнине. Эпир сирӗнпе ҫапӑҫнӑ, килсессӗн кунта питӗ хумханса калаҫаҫҫӗ, чарӑр тархасшӑн, чарӑр тархасшӑн тесе. Вот чӑнахах та вот пурнӑҫ вӗсем пек, паянхи куна вӑл фанфуриксене сутма тоже чарӑнаҫҫӗ. Эп халь Мускавра пулнӑ май Владимир Владимирович Путин, Раҫҫей Федераци Президенчӗ, пирӗн умра ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир 2017 ҫулта куҫатпӑр, ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Год экологи, экологи, да, ҫулӗ тетпӗр. Вот чӑвашла каласассӑн, вырӑсла калаҫасӑн, экологи души теҫҫӗ. Так ведь? Душа и сердце, сердце и душа. Вот здесь народ живет с хорошим горячим сердцем, но с чистыми помыслами и настроены только делать добрые дела. Вот самое главное, вот, дорогие ветераны, чтобы они многое-многое прожили и воспитали десятки, десятки добрых, хороших, достойных граждан Российской Федерации, которые будут развивать экономику, которые будут, соответственно, развивая экономику, платить соответствующие налоги ветеранам, чтобы мы создавали наиболее лучшие благоприятные условия. А так могу сказать слова президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Он поблагодарил нас за эффективный труд, за завершение успешного 2016 года. Вот слова его передаю. Вы его голос услышали, когда он был в Японии и говорил перед бизнесменами Японии о том, чтобы предприниматели Японии приезжали в Российскую Федерацию и вкладывали свои средства. С одной единственной целью, чтобы вот эти производства были высокотехнологичные, с высокой производительностью труда, и молодые люди, которые смотрят на нас, я понимаю, не хватает рабочих мест, могли работать около станка, в сельском хозяйстве, в поле, на ферме, перерабатывающих предприятиях и получали, я поставил задачу не менее 30 тысяч рублей. Вот это наша задача. В реальном секторе экономики будет 30 тысяч рублей? И клубные работники, и учителя, и медики, и те, кто занимается спортом или работает в этой сфере, будут получать не менее 30 тысяч рублей. Вот задача она такая амбициозная, ответственная, но мы идем вместе с вами не только правильной дорогой, очень и очень правильной дорогой. Вот эта дорога нам позволит еще сделать хорошие, добрые дела, делать новые победы для того, чтобы наши дети превзошли всех нас, родителей, одним словом. И я пользуюсь своей волей, такой скажу, 2017 год объявил, вы знаете, годом матери и отца. И самое главное, вот ключевые вещи, о чем мы постоянно говорим, стремимся делать, это семейные ценности. Это многовековые традиции, которые сложились. Язык, письменность, культура. Одним словом, духовные ценности, нравственные ценности. И вот, будучи впервые в жизни в Японии, я убедился в том, что японцы примерно живут и работают так же, как мы вместе с вами. Вот Японинче пӗрремӗш хут пултӑм. Америкӑра пулса, американцам урӑхла Завтра каян, вӗсем куласшӑн мар, но хӑйсене хӑйсем заставить тӑваҫҫӗ, хӑна умӗнче кулмашкӑн. Искусственная улыбка тетпӗр, неестественная улыбка. Но Японинче ҫынсем питӗ ӑшӑ чунлӑ. Ыйтан калаҫҫӗ. Чӗлхене пӗлсессӗн питӗ лайӑх калаҫма, конечно. Вот пирӗн пата пӗр японец килчӗ-ха хӑйӗн укҫипе. Эпир уна патшалӑх енчен пӗр пус та паман. Тата тепӗр икӗ-виҫӗ японецсене илсе килсессӗн, вӗсен ӑсӗсем пӗтӗм тӗнче шайӗнче пысӑк ҫӳлти шайра пирӗн ҫамрӑксем валли ӗҫ вырӑнӗсем тата нумайрах туса параҫҫӗ. Вот эп ун пирки нимӗн чухлӗ те иккӗленместӗп. Сирӗн умӑрта калап, вот ҫамрӑксем умӗнче калап. Эпир уна тӑватпӑр, пӗр японец тепличный хозяйство ертсе ярасшӑн. Николай Петрович калать, давай ҫӗр участок федеральный трасса патӗнче пӗр 20 30 е 50 гектар теплиц лартсассӑн ҫамрӑксем валли ӗҫлеме продукцине Мускавна сутма паянхи куна пӗтӗм майсем пур. Эпир тата хытӑрах ӗҫлесе каятпӑр. Елчӗк районӗнче паянхи куна аш-какай, сӗт туса илнӗ уй-хирте туса илнӗ питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ытти районсемпе танлаштарсассӑн, вот икӗ 16 ҫулта эпир ӑна каланӑ, тепӗр хут аса илтересшӗн. Елчӗк район историнче ун чухлӗ тӗш-тырӑ нихӑҫан та туса илмен. Питӗ вӑйлӑ япала. Ҫавна тавтапуҫ ветерансене, тавтапуҫ паянхи куна кам ӗҫлет экономикӑра, кам ӗҫлет влаҫ органсенче, ҫавнашкал малалла ҫитӗнӳсем туса пирӗн малалларан та малалла утмалла пултӑр. Кам ыйтусем пур? Виҫ ыйту, пиллӗк ыйту. Хурама, хуравлама хатӗр тесе каласшӑн. Пожалуйста. Руководители хозяйства, где ваши улыбки? Достойный год, денег много, продукция хорошо продается. Вот теперь улыбнулись. Я понимаю, проблем много. Надо тоже радоваться уметь, соответственно. Валерий Дудин. Ну, благодарен вот спортсмена. Вот Татьяна Акимова, вы видели, да? Я ее знаю со школьной скамьи, когда я работал главой администрации в Чебоксарском районе. Мама живет в Лапсарах. Это в городе Чебоксары получается. Она каталась на лыжах. Вот она сегодня представляет честь России на уровне мира. Она очень достойная спортсменка, имеет мужественный характер. Вот на первенце, на чемпионате взяла две медали. Одно золото, другое бронза. Но у нее перспективы очень хорошие. Вот хочу постучаться, тьфу-тьфу-тьфу. Я рассчитываю, что она станет у нас олимпийской чемпионкой. Таблеток не потребляет, чистота души есть. Николай Петрович, полагаю, вот среди этих спортсменов кто-то попадет в сборную команду Российской Федерации и будет тоже защищать честь Яльского района, Чувашии, России на уровне мира. Вот это будет здорово. Это будет хорошая победа. Спасибо за внимание. Тавтапуҫ тесе каласшӑн. Ӑнӑҫу сунатӑп ҫӗнӗ ҫулта, телей, юрату сунатӑп. Тавах сире. Пирӗн пата килсех ҫӳрӗр. Чӗререн тав туса эпир хӑнасене ӑсататпӑр. Пирӗн уяв вара малалла тӑсӑлать. Асӑрхӑр-ха, сцена ҫине Хӗл Мучи, Юрпике, унӑн ушкӑнӗ васкать. Сывлӑх, телей, ӑнӑҫу пултӑр пурин те. Пришел 31 день декабря. И ночью волшебной тает. что впереди. Пути по пути, с тобой идти, то, что ты в сердце, ты сохрани. Светлого праздника дни, Новый год собьется с тобой, оставив в прошлом зло и беду. В эту ночь я тебе желаю счастья в новом году. Эй, дружок, посмотри скорей, старичок Мороз, собирай друзей. Ты дверь открыл всем мосты, скорей дай руку, пойдем со мной. Хочу пожелать тебе море цветов. Радужных снов или сладких слов, Последним ударом сердце твое. Эти слова пропоем. И наших ударов магический гром. И новые мысли, и новые песни. Год наступающий будет добро. Но только все вместе, все вместе Новый год собьется с тобой, оставив прошлое зло и беду. В эту ночь я тебе желаю счастья в новом году. Счастья, здоровья, удачи и успехов вам! Успехов и везения во всем. Новый год собьется с тобой, оставив прошлое зло и беду. В эту ночь я тебе желаю счастья, Новый год собьется с тобой, оставив прошлое зло и беду. В эту ночь я тебе желаю счастья в новом году. Я Новым годом! Новый год скоро, мандарины. Так, внимание. У них Глаза мандарины добрые, домашние. улыбаемся. Что надо? А ну что надо? Нельзя быть черманзе. Сейчас, Дмитрий, Дмитрий. Вот давай, Югир. Вынесли здесь, Разведка докладывает. Ну давай-ка, Сергей, от главы Чувашии денег Там чем час вечере. И иккӗмӗш сирӗн пултӑн манӑн пур. Пар, парса ҫыхса хӑварам, алында часы более. Щек даже. Вот так вот. Все. Ҫӗнӗ ҫул умӗн сире подарок. Малла ҫембек, ял жища, юратса, ҫембек ырыҫсем думала булдыр сире. Давай, успехов, удачи, повернись вон туда. Так, наверное, лучше. Улыбочку. Спасибо. Спасибо большое. Молодцы. Халат Мединского привет. Рабочие встречи были вроде. 50 миллионов даем. Все, все. Все, давай, скажи. Thank Республикин культура министрне Яковлев Константин Геннадьевича чӗнесшӗн. Тархасшӑн хапӑл тӑвӑр. Тавтапуҫ ялйышсем, питӗ хавас сирӗнпе паян ҫакӑн пек тӗл пулура. Мӗншӗн тесессӗн питӗ пысӑк уяв, халӑх кӗтнӗ уяв вӑл. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ сирӗн хушӑмӑрта вӑл коридорта тӑраҫҫӗ-ха вӗсем. Ҫӗрҫи вӑрман, нумай кӗтнӗ ҫак куна тесе шутлатӑп эпӗ. Вот, ну ҫав хушӑрах каласа парас килет, Михалач питӗ илемлӗ каларӗ, тӑвансем. Чӑн та, тӗрӗссипе каласассӑн, вунулттӑмӗш ҫул вӑл мӗнле унта санкцисем тесе пулсассӑн та, ну, культура шайӗнче пирӗн республикӑра питӗ лайӑх ӗҫсем пулса тӑчӗҫ тесе калас килет. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ман каласа хӑварас килет, ҫак май пулнӑ вӑхӑтрах ҫак вунулттӑмӗш ҫулта эпир ӗнтӗ виҫӗ клуб строй тума тытӑнтӑмӑр. Вот паян ӗнтӗ пӗрремӗшне халь уҫрӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ пӗр сехетрен кая пуҫма Цивильский районта Михайловка ялӗнче икӗ ташлӑ клуб уҫма кая пам Михайлович унта кӗреймасть. Вот ҫавӑнтах Цивильскинче паян ман программӑра кинозал, кинотеатр уҫатпӑр, 3D современный вот. Пирӗн республика кӑҫал вунулттӑмӗш ҫулта вуникӗ кинозал эпир илтӗмӗр. Ун пекки 30 ҫул киносене хупнӑ кӑна, а эпир пӗр ҫулта кӑҫал вуникӗ кинотеатр уҫрӑмӑр. Вот тепӗр ҫулта вӑл ӗҫе пӗр ӑна тӑсасшӑн шутлатпӑр. Вӑл енӗпе каласассӑн кӑҫалхи ҫул питӗ нумай пӗр ӗҫ тенӗ ӗҫ енӗпе каласассӑн ӗнтӗ пирӗн театрсене ремонт турӑмӑр. Чӑваш театрне Константин Ивановна халь Атӑл хӗрринче пӑхсассӑн мӗнле илемленсе кайрӗ вӑл. Ӑна 20 ҫул ремонт туманччӗ. Вырӑс театрне турӑмӑр, музейсене уҫатпӑр, пӗтӗм училищӗсене, пирӗн Чӑваш патшалӑх институт культурине кайса пӑхӑр-ха. Пӗтӗм чӳрече кантӑкӗсене йӑлт пластика 7 миллионлӑх улӑштартӑмӑр халь. Залсене, светофорсене уса. Где-то пӗр кӑҫал 200 миллиона яхӑн кӑна укҫа-тенкӗпе выделять турӑмӑр ҫав культура мӗн учрежденисене. И декабрь уйӑхӗнчех Михаил Иванович вот мӗн каланӑ тӑрӑхах каласшӑн, вунӑ миллиона яхӑн костюмсем ҫӗлеме выделять турӑмӑр мӗн пирӗн коллективсене. Вот. Если каласассӑн ирччен те калама пулать мӗн тунисене. Вот ҫав вӑхӑтра калас килет тепӗр ҫула та, вунҫиччӗмӗш ҫул вӑл пире ҫакӑн пек илем кӗрттӗр тесе калас килет. Ҫӗнӗ клубсем строить тумалла пултӑр. Вот Михайлович калать, кашни ҫул эпир халь виҫӗ клуб уҫмалла. Ялсенче вӑл. Вот Мускавран нумай пулмасть кӑна. Эпӗ те Мускавран таврӑнса килтӗм. Вот Михайлович паян каларӗ ун пирки. Эпир утмӑла миллион яхӑн халь ремонт тума выделять тӑваҫҫӗ укҫа-тенкӗсем культура енӗпе. Вот кӑҫал вунҫиччӗмӗш ҫитес ҫулта эпир где-то республикӑра ҫӗре яхӑн клуб ремонт тӑвасшӑн, ял клубӗсене. Ӑҫта алӑк улӑштарма, ӑҫта чӳречесене улӑштарасшӑн. Весь вунҫиччӗмӗш ҫулта та вот, вӑл енӗпе, конечно, пире хӑш чухне камсем критиковать тӑваҫҫӗ, вот мне кирлӗ ялсенче унта кам никам та ҫук тесе, но эпир вӑл политикӑпа килӗшместпӗр. Вот пирӗншӗн ял вӑл пуласлӑх халӑхӑн вӑл. Мӗншӗн тесен унта питӗ вот хӑвӑрт пӑхатӑр мӗнле кунта питӗ вӑйлӑ ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать. Ҫынсен чунӗсем культурӑшӑн, вӗсене калап, вӗсем Атӑл урлӑ та каҫма хатӗр укҫа-тенкӗсӗр. Вот калакана вӗсене вот. Ҫавӑнпа та тӑвансем сире каласшӑн ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ыр сӑмахсемпе тав сӑмах калас килет. Телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр, кил-ҫуртра ялан сирӗн ӑнлану пултӑр, пӗр-пӗрне ӑнлансан, пӗр-пӗрне юратсан, вот сывлӑх пулсан пурнӑҫра мӗн кирли пире ним те кирлӗ мар. Вот ташлама та, юрлама та, ӗҫлеме те пӗр хатӗр ҫапах-ҫке. Ҫывӑх ҫынсене ҫухатас марччӗ. Ҫапах та кӑҫалхи ҫул вот ҫав енӗпе питӗ япӑх пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра акӑ хӑвӑр пӗлетӗр мӗне самолет та ҫакӑн пек ӳкрӗ. Вот питӗ вӑл ҫав пек хӑрушлӑх тесе калас килет. Ун пеккисем ҫитес ҫул ан пулччӑр. Пӗр-пӗрне упрамалла пултӑр, телей сире, ҫакӑн пек клубсем уҫӑлччӑр. Паллах, пушӑ алӑпа килмен пирӗн культура министрӗ. Кунта-ха килсе ҫитеймен пирӗн пӗтӗм оборудование Константин Геннадьевич видеоаппаратура, фотооборудованисем, мультимедийное оборудование, звук, Микрофонӗсем, аппаратурисем пурте ӗҫе кӗнӗ. Халь ҫул ҫинче килсе пырать Хусантан свет оборудование. Ҫавӑнпа та сире чӗререн тав тӑвасшӑн. Ҫавӑн пекех. ҫырӑвӗ ҫырса хатӗрленӗ. Халь ӑна сирӗн ял гимн, гербӗн авторне, Тускил поэта Судаков Владимир Георгиевича сцена ҫине чӗнсе парасшӑн. Тавах сире. Сирӗн ҫитес ҫул такӑр пултӑр, эпир ӗнтӗ сире ӑсататпӑр. Айтӑр-ха ура ҫине тӑрса, тӑвӑлна алӑ ҫупса ӑсатар. Сцена ҫинче вара уяв малалла тӑсӑлать. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене пӗчӗк кӑна канашлӑва тухма ыйтасшӑн министртан мӗн аптӑратма пулать ыйтса юлӑр. Ыттисем тархасшӑн ларӑр, концерт шутсӑр вӑрӑм мар ӗнтӗ. Пурте юлатӑр ыттисем. Малалла ӗҫлетпӗр. Сцена ҫине пире саламлама кумсем тухаҫҫӗ. Ҫакӑн пек вӗсем кумсем. Кунта залра та кумсем, тӑхлачӑсем, хӑтасем сахал мар. Ҫапла-и вӑл пысӑках мар ялта, пысӑк ялта та, хулара та тӑвансем нумай та пирӗн чӑвашсен ҫапла вӗт. Ҫапла та ир парсамӑр ял-йыш, хисеплӗ ватӑсем, ҫак клубра ӗнтӗ тӗрлӗрен йышши мероприяти пулӗ-ха. Сире валли те, ҫамрӑкраххисене те, ачи-пӑчине те кунта ӗнтӗ кунсерен килсе ҫӳретӗр. Паян вара ирӗк парсамӑр сире ҫак культура ҫуртне, культура вучахне сӳнме паман ҫынсене, ялта чӑваш халӑх пултарулӑхне пӗтме паман ҫынсене пӗчӗккӗ кӑна хисеп туса ҫав пек грамотӑсем памашкӑн. Чи малтанах Чи малтанах район администрацийӗн пуҫлӑхӗн хисеп хутне пама ирӗк парсамӑр. Игнатьев Вениамин Витальевича вӑл ҫитсе тӑрать, вӑл васкамасть. Кӑна ӗнтӗ глава грамоти пулчӗ ку. Культура пайӗ ячӗпе ҫакӑн пек Ял пурнӑҫӗн культурине аталантарса пынӑшӑн тепӗр хисеп хучӗсене ну, лично хамӑртан ӗнтӗ сире ҫывхарса килекен паллӑ ҫул сирӗн пӗлетпӗр эпир секретпа каларӗҫ. Ик-виҫ кун сутка та юлмарӗ. Шӑп ҫаврака ҫул ҫитет тет сире. Ҫавӑнпа та юбилей тесе калас килмест. Ҫамрӑк кун ҫинче кайса пулсах тӑракан ятпа эсир килме пулсан ҫак шуҫӑмӗ те тепӗр хут хӑпармастчӗ пуль, Ҫакӑн пек эсир кӗтсе янине те пулчӗ пул. Тав сире. Хисеплӗ хӑнасем, ҫак грамота Шуҫӑм руководительне мар, пӗтӗм ял пирӗн Шуҫӑм спортсменӗсем те, пире пулӑшаканнисем те Шуҫӑм ҫак грамота сирӗн вӑл. Ну, ман та тата Ҫакӑн пекех ҫакӑнта ырми-канми сирӗн ял ҫынни урай шӑлмалла-и, мачча тӑрне лӑхса каймалла-и, светне ямалла-и, кино кӑтартмалла-и, мӗнле образовани тет Мӗнле калать вӑл? Секретарь военный тет. Ҫавӑнпа та пенсионер военный тет. Пӗлтӗр ӗнтӗ кам ҫинчен калаҫу пулнине. Герман Анатольевич Кучкова Елчӗк район администрацийӗн грамоти. Кунти специалистсем чӑнах та кашни ялта пулсан пурӑнатпӑр-ха. Тавах. Ну, тепӗр паллӑ ҫын ӗнтӗ вӑл, пӗлетӗр эсир, кунта каларӗҫ-ха та ӗнтӗ, интернетпа аса илтерсе ҫапла. Пурте пӗлетпӗр, мӗнрен пулса кайрӗ ҫак клуб? Пӗрремӗш эсир ялӗпе пуҫтарӑнса урамра сивӗ 30 градуслӑ шартлама хӗл ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илсе ну, киввине ӑсатса ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илнине интернетра тухнӑ хыҫҫӑн ӗҫ пуҫланса кайрӗ, честно калатӑп ӑна. Камӑн хуҫи, камӑн ӗҫне куртӑмӑр Сергей Нягин вара. Паллах, Сергея тоже пекре. Тав туса, унӑн ертӳҫӗ специально ятарласа вӗренмен пулӗ, иккӗнне те кӑтартма, ӳкерме, оператор ятма, ятарласа тен пӗлӗвӗ те ҫук пуль ун пекки, но хӑй пурнӑҫра ҫав пек вӗренсе пыма интерес пулнӑ. Сире тоже ҫакӑн пек грамота, икӗ грамота панӑ, пӗрне илер-ха. Тепри вот пирӗн районта конкурс пулса иртрӗ. Трудом великий славен человек кино ҫулталӑкне тата ӗҫ ҫынни ҫулталӑкне халалланӑччӗ ӑна. Вот унта эпир кашни кино ӳкерме пултаракан ҫыннӑн ӗҫӗсене тӑратрӑмӑр. Ҫак конкурса иккӗмӗш вырӑн йышӑнса вӑл парнене тивӗҫ пулчӗ. Унӑн ҫакӑн пек ӗҫлеме пире савӑнтарӗ. Ну, малалла ӗнтӗ енчен те залра лараҫҫӗ пулсан, хӗрачасем пырса лараҫҫӗ. Эпир сире пурте кӑмӑллӑн алӑ ҫупӑпӑр. Тав тӑваҫҫӗ. Чӑнах та, вот ӳкерсе пычӗҫ, сценарине хатӗрлерӗҫ, сӑввисене вӗренчӗҫ. Мӗн кӑна тумарӗҫ пуль ҫак ҫулсенче. Ӗлӗк те тунӑ вӗсене, аса илсе ҫамрӑксем вӗрентсе хӑварас терӗҫ, киносем ӳкерчӗҫ. Пӗрисен килне пуҫтарнӑ те хур пуснине ӗлӗкхине аса илсе, теприсем патӗнче Мункун, теприсем патӗнче Ҫӑварни, Петра, Троица. Кашни чӑваш халӑх уявне манма памарӑр эсир, тав сире пурне те. Ик-виҫ кун кӑна юлчӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ 2017-мӗш. 2017-мӗш ҫула. 2017-мӗш ҫулта ҫак залра ларакан сирӗн ял ҫынни, ман шутпа, ун пеккисем чылаях та юлмарӗҫ пуль ӗнтӗ, 90 ҫул тултаракан Вера Ивановна Степановна. Тархасшӑн. Ҫавӑнта вырӑнтах пырса паратӑр, юрать-и? Алӑ ҫупӑр эсир, ӑна хисеплесе чи аслӑ хамӑр ентешсене тав сӑмахӗ калатпӑр. Михаил Ильич Разумова тархасшӑн. Залра лараканнисене хӗрачасем тытса параҫҫӗ. Пирӗн ентеш артистка Галина Алексеевна гастроле Израиле тухса кайнӑ тет. Ӗнер кӑна репетицире ҫапа Израиле салам калӑр-ха видеопа. Грамотине ҫитеретпӗр. Нина Георгиевна Александровна. Лидия Сергеевна Кузьминана. Раиса Андреевна Григорьева. Тарасия. Елена Николаевна Разумовна, Шопкин Сасиля, юрӑҫа. Зинаида Николаевна Ермолаевна, режиссер, сценарист. Валентина Алексеевна Зайцевна. Кайран килет Маргарита Васильевна Борисовна. Антонина Алексеевна Смирнована. Альбина Ильинична Александровна. Всеволод Михайлович Александрова. Александр Федорович Смирнова. Николай Павлович Чернова. Любовь Валентина Кучкована. Елизавета Николаевна Смирнована. Саламатпӑр. Дмитрий Дмитриевич Кучкова. Давай. Дима кунта. О, эс ҫамрӑкри. Наталья Николаевна Петрова ластать сцену Дарья Андреевна Антонова пур пирӗн пӗчӗккӗ кӑна артисчӗ Анна Алексеевна Данилова тоже кунтаччӗ. Николай Георгиевич Судаков. Николай Георгиевич. Герман Анатольевич Пучков. Владимир Евгеньевич Анисимов. Тавтапуҫ. Пӗтӗм ҫамрӑксен ячӗпе вот кунта пурне килеймен кунта хуларисене. Ну, представителӗсем пулӑр-ха халӗ. Питравра ытти уявсенче ыттисем саламлӑпӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, тав сӑмахӗ хисеп хучӗ каласшӑн Дмитрий Николаевич Судакова. Юрий Михайлович кунта хӑнасемпе татӑлса темерӗ пуль. Юрий Михайлович Блинова, Сайкин Владислав Владимировича тоже кунта хӑнасем татӑлчӗҫ. Вӑл пулман пулсан, вӑхӑтлӑ каларӗ кунта вӑл глава республики те, вӑхӑтлӑ проектне туса хуман пулсассӑн, эпир республикӑра пӗрремӗш уҫаймастӑмӑрччӗ ҫак клуба. Ҫитерӗр ӑна та салама. Ну, паллах, Елчӗк район администрацийӗнче капиталлӑ строительство пай пуҫлӑхне Михаил Петрович Петрова ҫакна ҫакса ӗҫленӗшӗн. Асӑннӑ сӗнӳне чӗнмелле те, куҫӑмсене манӑн. Ага, Валентина Семеновна тата тепӗр сӑмах каласшӑн. Пирӗн ӗнтӗ ҫакӑн пек пулать малашне. Клубӗшӗн, зданишӗн ял администрацийӗ яваплӑ пирӗн. Ӗҫӗсем мӗнле пулассишӗн Елчӗкри централизациленӗ клуб системи яваплӑ. Ҫакӑнта интереслӗ ӗҫсем пур. Алина Ермолаева сцена ҫине тоже паллашӑр. Паянтан вара приказ ҫырнӑ. Халь пӗр уйӑх бесплатно ӗҫленӗ-ха. Пӗр кун пултӑр хисеплӗ ентешсем. Эпӗ нумай страшмар ҫавна кӑна каласшӑн. Паян сцена ҫинче кунта пирӗн ҫак. клубра малашне те юрласа ташласа ӗҫлекенсем пурте ҫакна сцена ҫинче пурте шутлатӑп. Ҫавӑнпа та эпӗ районти централизаци клубсен системин ӗҫченӗсен ячӗпе сире ҫакӑн пек хӑтлӑ ҫурта паян кӗрсе эсир вырнаҫрӑр ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫурт ӗҫки пекех йӑла-йӗрке пирӗн ҫапла ӗнеме. Ӗҫки теместпӗр ӗнтӗ, праҫник Праҫник илетпӗр, ҫапла ӗлӗк ҫак пек каланӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпӗ сире чун-чӗререн пурне те саламлатӑп. Тӳскел ялӗнчи коллектив пирӗн районта та малашне те пӗтӗм конкурссене хутшӑнса малти вырӑнра пуласса шансах тӑратӑп. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫак вӑхӑтра фото ӳкерӗҫ. Саламлама каласа парасшӑн. Васаня паянхи кун пирӗн нумай вӑхӑт кӗтнӗ кунхи кун. Ҫавӑнпа та хамӑр тӑрӑшни пула, хамӑр тӑрӑшни пулас ӳркенменнине кура ытларах тав калас килет те ҫак хӗр на самом деле вӗсем пулман пулсан ҫав пек паянхи кун хӑтлӑ ҫурт пулмасси те пуль. Вӗсем хӑйсен илемне, хӑйсен талантне кӑтартнӑ май Леонид Сергей Анатольевич ҫутта кӑларнӑ май пире ҫав видео ҫинче интернет ҫинче ҫавӑнпа та питӗ юртаса Сире пурне уяв ячӗпе и каласа каласшӑн ҫак хӑтлӑ ҫурта пирӗн Санкт-Петербургра пурӑнакан юлташсем ҫакӑнтан тухнӑ, ҫуралса ӳснӗ, ҫакӑнтан тухнӑ пирӗн ялтан тухнӑ ҫынсене парне парнелерӗҫ. Вӗсен парнине Подарок студию! Камӑн Ҫак парне вӑл пире кунта клубра ахаль сӳтсе явма кӑна мар, пӑртак спорт енӗпе те аталанмашкӑн питӗ кирлӗ япала тейӗпӗр. Ну, каласа хӑвармалла, теннис столне ӗнтӗ кунта айккине лартса хурӑр, айккине мӑнтере. Парнелерӗҫ. Клубне тума пуҫличченех, проектне тӑвичченех тӑват-пилӗк ҫул каялла кунта кӗтесре ларакан эстрада каламалли установка питӗ хаклӑ япала. Сирӗн ял ҫамрӑкӗсем тӑрӑшса парнелесе хунӑ та ӗнтӗ. Айтӑр-ха тав тӑвар пурне те. Кунта вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем лараҫҫӗ. Ну, тавах сире. Эсир ӗнтӗ общий Эсир ӗнтӗ малашнехи концертсенче чи малтан лараканнисем пулатӑр, паян ыран ӗҫлӗр халӗ та. Хайсене саламлама вара аслӑ Елчӗксем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсене сцена парар-ха, тархасшӑн. Ӗлӗкрен ҫӗнӗ ҫутӗҫки тусасшӑн чи ҫывӑх ҫынсем патне аслӑ ҫӑкӑрпа килнӗ. Эпир те кӳршӗ Тускел ял халӑхӗсене хисеплесе, юратса аслӑ ҫӑкӑрпа килтӗмӗр. Ҫак хитре те илемлӗ культура ҫурчӗ ҫуртӗнче яланах хаваслӑ юрӑ-ташӑ кӗвви янӑратӑр. заведующий клубом Кантеева Зинаидовна, Михаил Васильевич, пирӗн глава республики, хаклӑ награда парнелерӗ. Заслуженный работник культуры Чувашии. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл. Тӳскелсем, асилчӗксемпе ӗлӗкех ҫапӑҫса туслӑ пурӑннӑ. Халь уйӑла пӗтрӗ, халь только туслӑ чуптуса ыталаса кӑна пурӑнатпӑр. Вот. Ҫавӑнпа та тӳскел артисчӗсенчен, тӳскел кураканӗсенчен, пӗтӗм халӑхран Ас Елчӗкӗн заслуженный работник культурине чечек парнеленӗ. В принципе, в принципе, мы чӑваш нарспийӗ тесен те юрать, ҫавӑнпа ыталаса чуптуман-ха. Ырӑ кун пурне те. Елчӗк районӗнчи библиотекӑсен пӗрлештернӗ системин коллективӗ Тӳскел ял халӑхне, Елчӗк районӗнче пурӑнакан пӗтӗм ҫынна паян ҫакӑн пек нумай функциллӗ культурӑпа кану центрӗ уҫӑлнӑ ятпа чун-чӗререн саламлать. Тӳскел ялӗнче талантлӑ та пултаруллӑ ҫын нумай. Вӗсем пире нумай культурӑллӑ мероприятисенче хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарса тӑраҫҫӗ. Малашне те ҫав пек сирӗн Елчӗк район ҫыннисене ҫеҫ мар, республика ҫыннисене те, Раҫҫей ҫыннисене те хӑвӑрӑн пултарулӑхпа савӑнтармалла пултӑр. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсем валли ҫак кану центрӗн алӑкӗсем яланах уҫӑ пулӗҫ тесе шутлатпӑр. Сирӗн сире ҫакӑн пек йышӑнса илсемӗр пирӗнтен пӗчӗк парнесем, пирӗншӗн, библиотекарьсемшӗн ӗнтӗ чи хаклӑ парне ӗнтӗ кӗнеке. Ҫавӑнпа сире эпир тутар халӑх артисчӗ, театр режиссерӗ пултарулӑхӗпе паллашма Прасат Исатбек пултарулӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ ҫак пек чаплӑ кӗнекене парнелетпӗр. Унсӑр пуҫне тата Елчӗк районӗнче мӗн пулса иртнине яланах пӗлсе тӑма сире Елчӗк ен район хаҫатне ҫырӑнса патӑмӑр. Ҫак район хаҫатӗнче сирӗн пултарулӑхӑр ҫинчен те страница ҫинче ҫырмалла пултӑр. Таврапуҫ. Черетлӗ музыка саламӗ вара Елчӗкри Варкӑш ушкӑнран пултӑр. Кӗтсе илер! Когда мы были на войне, когда мы были на войне, нам каждый думал о Вӗсем пире пӗтӗм мероприятине чӗнсе, вӗсене пӑхса эпир те юрлама вӗренеҫҫӗ, вӗренсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та халь вӑтанмастӑп, хумханатӑп. Спасибо, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Спасибо, Антон. Спасибо, Сергей. Молодцы. Питӗ Шупашкар артисчӗсенчен те кая мар. Спасибо! Хисеплӗ ял-йыш, хӑнасем. Пирӗн паянхи концерт вӗҫленсе пырать. Ан кайӑр, ан кайӑр. Ҫавӑнпа эпӗ каласа хӑварасшӑн. Асилтетсем пушӑпа пушӑ алӑпа килмерӗҫ. Но пирӗн ялсем пушӑ алӑпа килмен. Халӑх пирӗн клуба валли вӑл теннис, ударный станок, гармошка, унтан баян илсе килсе парнелерӗҫ. Унтан халӑх сӗтел илсе пачӗ пире, наставник пирки каларӑм. Тата ытти япаласем те илсе пачӗ. Сире пурсӑра та тав. Илемлӗ алӑ ҫупашӑн. Питӗ килӗшрӗм. Но малашне ҫак клуб эсир пулмасан пушӑ пулать. Ӑнланатӑр эпӗ мӗн каланине? Ҫак ушкӑн кӑна юрласа пурсӑр зала юрласа панипе пулман. Халӑх хутшӑнмалла. Пирӗн фойере илемлӗ фойе ҫапла вӗт-ха. Унта программисем пур, плансем, унта мӗнле тӗрлӗ кружоксем пур. Ҫав кружоксем ман пур хутшӑнмалла. Юрӑ-ташӑпа ташламасан та ҫав кружоксене ирттерсе пымалла. Тумалла. Унта тӗрлӗрен алӑҫӑсем те, пахча ҫимӗҫ ӳстерме, сад ӳстерме вӗренетпӗр, пӗр-пӗринчен опыт илсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та сире эпӗ чӗнетӗп. Ҫак клуб тепӗрӗнтӗр пуш ан лартӑр. Эсир тумасан никам та тумасть. Тӑрӑмсем, ӗнесем туса памасть. Ҫамрӑк ачасем те, мӑнукӑрсем те ярать. Вӑтӑр пӗрмӗш числара Палмаскарад пулать тепӗр. Вӑл халӑх праздникӗ. Пӗрремӗш числара вара ҫак клуб муравейник пек пулмалла. Марта вулкисем мӗнле ӗҫеҫҫӗ, ҫавӑнта ачасем чупмалла елка йӗри-тавра. Ырлӑх-сывлӑх сире, тавтапуҫ. Эсир пулмасан эпир те пулаймастпӑр. Халь пӗрле юлар-ха. Хисеплӗ куракан, хисеплӗ Тӳскел ял халӑхӗ. Эпӗ сире ҫакна каласа хӑварасшӑн. Пӗр поэтесса каланӑ, пурри пурришӗн хуйхӑрать, ҫукки ҫуккишӗн. Сирӗн клуб ҫукчӗ те пӗр шухӑш кӑна, пӗр хуйхӑ кӑначчӗ. Халь клубӗ пулчӗ те сирӗн халь пин хуйхӑ. Ҫак клуб малашне кӗрлесе тӑтӑр тесен сирӗн ҫак клуба эсир мӗнле вӑй-хал хурса, тӑрӑшса ӗҫлесе ӑна уҫрӑр, малашне те ҫак клуб кӗрлесе тӑтӑр тесен сирӗн пурин те пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле пулать. Ҫавӑн пек пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Ҫак поэтессӑн сӑмахне вара каласах пӗтерес тетӗп. Пурри пурришӗн хуйхӑрать, ҫукки ҫуккишӗн. Ман пур та, ҫук та, хуйхӑрмастӑп. Мӗн пуррине упратӑп, мӗн ҫуккине шыратӑп. Ҫавӑн пекех сире халь пуррине упраса, ҫуккине шыраса пурнӑҫра ырлӑхпа сывлӑх хушшинче саркалансах пурӑнма сӗнсе хӑваратӑп. Ҫак кунне курап та, чӑнах та куҫа куҫҫуль тӑрать. Ҫак япаласене эпир ҫак ялта хамӑр тунӑ вӗт. Вот хамӑр тунӑ. Володя Судаков килӗ-ха кунта. Сережа Нягин. Пирӗн хальччен ҫакӑн пек япала пулман. Спасибо сана, сире сана мар, сире ҫакӑн пек питӗ илемлӗ ролик туса панӑшӑн. Тӑван яла юратнипе кӑна. Как та будет, Володя? Сергей, сана та парам. Сергей пулмасан, пире никам та тытса пырамасть. Сергей пулмасан, пире никам та пырамасть. Пире Ниҫта Ивановна, Калининград, Владивосток, карантин таҫтан та. Тата пуҫ Сережа. Халӗ тепӗр хут сирӗн умӑрта калсӑмахӗ калап, эсир пулмасан, эпир ҫук. Ҫак клуб эсир пулмасан пулмасть. Ҫамрӑксем пулмасан пулмасть. Культура та пӗрле илемлӗ ролик ӳкернӗ. Никама пӗрле пӗлместпӗр, вӗренетпӗр. Ваттисене хисеп, пире кунта килнӗшӗн ҫамрӑксене те тоже йыхӑратпӑр. Ҫамрӑксене пулсан мӗнле тухрӗ ҫапла Пулсан пулать. Тавтапуҫ, ырӑ сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сире. Хӗрсен те Спасибо.